Please, we need help! Sa Facebook Live ni Denmark Ali Elpos, mahiling naharos kauno na ning kalayo ang sarong establishmento di negosyo sa Bacon District, Sorsogon City. Poko mas o menos alas 12 ning maagahon kasudma. Sigun kay Fire Senior Inspector Eric Caramoan, kang Bureau of Fire Protection Sorsogon City, alas 12:15 kan maagahon kang maipaabot sa indang insidente. Tulos man danin dang pigrespondihan ng sumbong. Alas 12:45 ning maagahon kang ideklarang kontrolado na ang kasulo. Narespondihan man kaagad kasi nga meron tayong fire truck na nakadetail doon. Is sort of sari-sari store, con bakery. Kaya lang may katabi pa na another sari-sari store, variety sari-sari store, which is hindi naman siya nasunog pero siyempre kahit paano may portion lang siya na nadamage. Uminabot sa first alarm ang kasulo. Maswerte man na mayong nakulugan sa pangyayari. Sigun kay Caramoan, padagos pang sa indang pinagigibong investigasyon sa kung ano ang kausa asin total na danyos kang kasulo. Fire trucks natin, yung dito lang naman. So ang kinuha natin, nag-augment tayo ng another 2 fire trucks para mapadali yung pag-apula ng sunog. Kasi nga, yung situation ng Christmas, although medyo maulan siya, pero sa bandang Bacon, kasi nearby, dagat, malapit sa dagat, kaya ang expected mo na ang hangin malakas. Patanid kang otoridad sa publiko. Perming pasiguro ng pagsadiring establishmento, maging ang pagsadiring residensya urog na kung maharali. Bako sa nangunya na holiday season, kundi inisubot ang mas maray na ugaliw na. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.